Украинӑри вӑрҫӑран чӑваша тарса килнӗ хӗрпе каччӑ пӗрлешес тенӗ. Анчах ЗАГС Украинӑн Чулхулари консулӗ алӑ пуснӑ документсем ыйтнӑ. Раҫҫей Юстици министерстви вара мӑшӑрланнине ҫирӗплетмешкӗн таркӑнсен ятарлӑ статус илмелли пирки пӗлтернӗ. Пӗтӗмӗшле украинсем чӑвашра хӑйсене хӑтлӑ туяҫҫӗ тесе хӑтлӑ туяҫҫӗ тесе палӑртрӗҫ Иван Моторин ертсе пыракан ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче. Паянхи куна Чӑваш Республикинче Украинӑран тарса килнӗ 1368 ҫын пурӑнать. Ҫав йышран 60 проценчӗ вӑй питти ҫынсем, 28 проценчӗ ачасем. Вӗренекенсене пурне те тӳлевсӗр вӗрентӳ кӗнекисемпе тата шкул тумӗпе тивӗҫтернӗ. Республикӑн вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, професси пӗлӗвӗ илме вӗренме кӗнисен йышӗнче украинсем 20-мӗн. Вӗсенчен иккӗшӗ укҫалла вӗренеҫҫӗ пулсан, ыттисем тӳлевсӗрех. Ӗҫ пирки илес пулсан, 363 Украина гражданинне ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Хӑш-пӗри шалу тивӗҫтерменрен ытти региона тухса кайнӑ. Ҫавнашкалсем 30 ҫынна яхӑн, терӗ республикӑн ӗҫпе тивӗҫтерекен патшалӑх службин ертӳҫин ҫумӗ Наталья Тараканова. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Республика.